Gyda chi ni weddio. O holl y lle o ddew a diw grasol. Mae ddim yn dod gyda fron i nhw eto pnawn yma. Yn gofyn ar dy wen ac dy fendith anno ni. Ti fod gyda ni ac yn helpu ni yn y gwasanaeth. Mae fydd y gair yn siarad i'n calonau ni. Mae fydd ni'n rhoi'r gogoniant o oll i ti. Yn gofyn y cyfan yn enw a heiddiant Iesu Grist. Amen. Gyda chi ganu rhif 45. Rhif 45. Diolch i ti yr holl alluog ddiw am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Gyda chi ni sefyll i ganu. Croeso i'n plith ni pnawn yma. Sy'n nesaf bydd parchedig Vernon Higham yn pregethu, fel y mae e'n pregethu brynhawn yma. Fydd na luniaeth ysgafn, dwi'n siŵr, ar ôl y cyfarfod. Fydd y cwrgweddi yr amser arferol y mis, y trydydd nos Iau, pryd bynnag yw hynny. Fe gymerwyd ni'r casgliad yn nawr, tra'n eistedd yn canu, rhif 243. 243. O anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu mawr. Amen.
Gynnwch chi droi at air diw a darlleniad yn Psalm 139. Psalm 139. Arglwydd, chwiliais ac adnabiost fi. Ti a dwenos fy eisteddiad am cyfodiad. Delli fy meddwl o bell, amgylchynu fy llwybr am gorfeddfa, a hysbys wyt yn fy holl ffyrdd. Caris nid oes air ar fy nhafod, ond wele arglwydd ti a'i gwyddos oll. Amgylchynais fi yn ôl ac ymlaen, a gosodais dy law arnaf. Dyma wybodaeth, rhy ryfedd i mi, uchel yw, ni fedraf oddi wrthi. I ba le yr af oddi wrth dy ysbryd, ac i ba le y ffwaf o ddwydd. Os dringaf i'r nefoedd yno yr wyt ti, os cywiriaf fy ngwely yn uffern, wele di yno. Pe cymerwn a denydd y wawr, a phe trigwn yn eithafoedd y môr. Yno hefyd, tywysau dy law, ac am daliau dy ddyhelaw. Pe dywedwn, diau y tywyllwch am cuddiau, yna byddai y nos yn oleini o'm amgylch. Ni ddywylla y tywyllwch rhag o ti, ond y nos a leio fel dydd. I'n ffunud i'w tywyllwch a goleini i ti. Canes ti a feddianest fy renau, tywais fi'n roth fy mam. Clod foraf di, canes ofnadwy a rhyfedd am gwnaed. Rhyfedd yw dy weithredoedd, am hennaid a wyr hynny yn dda. Ni chyddwyd fy sylwedd oddi wrthyt. Pan gwneithpwyd yn ddirgel ac yn cywreinwyd yn iselder y ddeiar. Dylygaid a welsant fy anelwig ddefnydd, ac yn y lyfr di yr ysgrifenwyd hwynt oll. A dydd y llunwyd hwynt pan nad oedd yr un ohonynt. Am hynny, mor werthfawr yw dy feddyliau gennyf o ddiw. Mor fawr yw ei swm hwynt. Pe cyfrifwn hwynt, amlach ydynt na'r tywod. Pan ddirffwyf gyda thi yr ydwyf yn wastad, yn ddiau o ddiw. Ti a leddi yr aniwiol. Am hynny, y gwir gweidlyd, ciliwch oddi wrthyf. Y rhai a ddywedant, ysgelder yn dy erbyn, dylynion a gemerant dy enw yn ofer. Onid cas gennyf o arglwydd dy gyseuon di, onid ffiaidd gennyf yr rhai a gyfodant idd herbyn, a chas cyfiawn y ceisiau swynt. Cyfifais hwynt i mi yn y lynion. Chwilio fi o ddiw, a gwybydd fy nghalon, praw fi, a gwybydd fy meddyliau. A gwel a oes ffordd aniwiol gennyf, a thywys fi yn y ffordd tragwyddol. Amen. Bydythir yr arglwydd darlleniad ei air sanctaidd. Gwnewch ni droed yr arglwydd mewn gweddi. O ddiw graslawn, ac diw holl allio diw sanctaidd. Unwaith eto, yr ydym yn dod ar bynawn sil gadafron, i ddod a dyddoli, a i gofio dy enw. I ddod o arglwydd a agor y gair ac i gyflwyno wirioneddau mawr yr ysgythyr. I gyflwyno neges efengel, graslon, caredig, yn Iesu Grist. Ac yn wir yn ei enw ef, yr ydym yn dod o ddiw gedafron, yn ei heiddian def, yn ei waed ef ac yn ei gyfiawnder ef. Yn ei berson, yn gyfan gwbl, yr ydym yn dod. Mae'n beth arbennig i feddwl, yn bod ni wedi yn ymuno â Iesu Grist, yn bod ni un ag ef, ac yn bod ni yng Nghrist. Mae'n safle ni yn un arbennig iawn, yn freintiedig iawn, ac yn un diolch o ddiw am y gras arbennig yma. Mae tu hwnt i ras, tu hwnt i eiriau dynion, beth sydd wedi cymeriad lle yng nghalon Duw tuag ato ni. Ond gymaint y gallwn ni o arglwydd, rydyn ni'n diolch ac dyn ni'n cofio nawr yn y prynhawn
amdano ti. Ac yn gofyn o Dduw i ti weithio yn ein plith ni. Ti weithio yn ein calonnau ni. Ti gymeryd ein calonnau ni ac i ti siarad ato ni ac i sibrwd i ni ac i arwain ni at bethau da. Ac i'n cymeryd ni y ffwrdd o'r pethau sydd yn gwanhau ni ac yn cymryd ni ar gyfeilion. I ti Dduw i'n helpu ni i osod heibio ein pechodau ni ac i gofleidio yr arglwydd. A byddwn ni'n cael nerth i wneud hyn. Ac yn y llefydd cyfrinachol hynny, y llefydd yn ni'n cadw yn hunan. O Dduw i ti'n helpu ni i agor ein calonnau'n llwyr, i fod yn onest gyda bron, ac i ddod a cyflwyno cyfan sydd gyda ni mwyn denw. Fyddwn ni yn lan ac yn bobl sydd wedi cael ei gwahanu ato ti, yn bobl sanctaidd mewn gwirionedd. O Dduw, dyn ni'n gofyn i ti ddod yn dy sancteiddrwydd i mewn ein calonnau ni, i cymryd meddiant o bob cornel. Ac felly dyn ni wyddio am yr eglwys hefyd, i ti fod yn weithgar yn yr eglwys. Fel i ni'n meddwl am blant Israel yn ennill y tir yn yr amser hynny yn y gwlad yr Iddewyd, yn curo un gelyn ar ôl y llall ac yn meddiannu'r tir. Byddwn ni hefyd yn ein calonnau ni, ond hefyd yn yr eglwys. Fydd yr Efengil yn symud ymlaen ac yn cymeryd tir, ac yn ennill tir ein calonnau ni. Mae rhyw syniad o Dduw yn bod ni yn rhannol wedi cael ei meddiannu. O Dduw, dyn ni yn gwyddio i ti ddod yn dy nerth ac i symud ymlaen. Ac i ti wneud waith arbennig a gwaith trylwyr a dwfn yn ein plith ni. Fydd y gwirionedd yma, fydd y ras yma, a fydd y ogoniant yma. A dyn ni'n gofyn hefyd am mwy na hynny, am lwyddiant Efengil ac am fendith yn y galon, ond dros ben y cyfan. Ni'n gofyn y byddwn ni'n dy blesio ti, ac y byddwn ni'n dy ogoneddu ti, ac yn rhoi ti'n gyntaf. A hwn fydd yn hanes ni, a diwedd ein bywyd i ni. Falle bydd lot o bethau wedi cymeriad lle, ond hwn yn arbennig dyn ni'n gofyn. Ni'n fod yn ffyddlon, yn ei ogoneddu Duw, ein holl ddyddiau. O felly, nawr, ni'n gofyn am hyn oll, ni'n gofyn am y rhai sydd wedi methu bod yn ei heddi, falle yn bell o'r man yma, le bynnag y maen nhw. A fydden nhw'n cael bendith hefyd, fydd na rhyw uniad rhyngon ni a nhw, a fydd presenoldeb yr ysbryd gyda ni a nhw hefyd. Ac yn gofyn y cyfan yma o Dduw, yn enw Iesu, yn ei waed a'i gyfiawnder ef, ac er mwyn gogoniant Duw. Amen.
Mae gyda'ch ni barhau yn ein gwasanaeth trwy ganu emyn rhif 360 a'i am fy meiau i dioddefodd Iesu mawr. Gyda'ch ni sefyll i ganu. Mae'r testyn yn llyfr Amos, mae o ar ôl y proffwyddi mawr. Y bedweru benod ar 12 adnod. Adnod 12. Oherwydd hynny, yn y modd yma, y gwnaf i ti Israel, ac oherwydd mae hyn a wnaf i ti bydd barod Israel i gyfarfod â Dduw. A'r geiriau mwy arbennig, bydd barod Israel i gyfarfod â Dduw. Dwi'n siŵr bod hwn yn destun bod chi wedi weld lawer gwaith
yn yr hen amser, wel ddim yn yr hen amser, gwedwch chi fyny 5 mlynedd yn ôl, mi fyddech chi'n gweld dynion efo posteri, y paratowch i gwrdd â Duw. Cofio nhw? A os gwelwn ni o'n i wastad yn sefyll ger eu bron nhw, ac yn dangos o mod i'n hydymdeimlo gyda nhw. Ac oedd nhw'n dynion ffein iawn, aml iawn y glawd. Bydd barod Israel i gyfarfod â Dduw. Nawr mae'r hybydd hwn yn un i genedl, ond hefyd mae yn un yn bersonol, os ydyn ni'n dweud. Roi hanesyn bach i chi amdano. O na emynydd enw fo yn Thomas Oliver. A dwi'n tybed mae rhywle yn Sir Drefaldwyn y ganed ond yn Saesneg ysgrifennodd. A fe glywed George Whitfield. A dwi'n siŵr bod chi'n gwybod pwy yw e. George Whitfield oedd yn pregethu'r un amser a Wesley, a William Chanticellyn, a Daniel Rowlands. Oedd o'n enwog iawn. A falle y pregethwr mwyaf ohonyn nhw gyd. A fe glywed Thomas Oliver yn pregethu ar y benod hon. Ac fe ddaeth i'r bywyd. Ac fe ysgrifennodd emyn enwog. Mae hi'n Gymraeg, ond na i dyfynnu'r linell gyntaf yn Saesneg, a fyddwch chi'n gwybod amdani, The God of Abraham Praise. Chydig sy'n sylweddoli, mae o darddiad Cymraeg, mae'r emyn yna. Ond yma hi'n enwog, ac felly ddaeth yr ysbryd ar Thomas Oliver, ac fe ddaeth i gredu a bu'n ffyddlon ar hyd ei oes. Fe welwn ni y testyn hwn yn aml iawn ar bostyn, a pobl yn mynd ar ryw faner fach. Llawer yn cael ei dirmygu, ac o'n nhw'n ceisio ni ffordd yn y stryd, rydych chi, yn y dre ar y Sadwrn, i atgoffa pobl sy'n rhedeg yma, rhedeg draw, i brynu hwn a prynu'r llall, bod na ddiwedd yn dod i hyn. Mae yna ddiwrnod, da chi'n mynd i'r dre. Wel, yn enghraifft fi nawr fy hun, mae'n dipyn o gamp i fi fynd i dre, a dwi'n meddwl mod i yn dre mwy na ryw 2 waith y flwyddyn, ac yna gyda chymorth. Ond mae ddaw amser pam na fyddai'n mynd o gwbl. A fydd hynna'n wir ohonoch chi gyd. Fe ddaw amser na fedrwch chi fynd i'r llefydd o'ch chi'n arfer mynd. A na fedrwch chi wneud y pethau chi'n arfer wneud. A pethau oedd yn rhwyd i wneud, fel nos llyfr o silff, a mynd yn ormod o faich i fynd i'n ôl o. Fe ddaw amser i bob un ohonom ni. Hai pobl heb blant, ac mae'n anodd arnyn nhw, maen nhw'n gorfod i ben rhywsyd ar ben eu hunan. Ond fe ddaw yr amser. Ac fe ddaw yr amser hefyd, pan ydyn ni'n gorfod sefyll o flaen Duw. Bydd barod. Ydyn ni newid Israel, a'i adael allan o nawr. Bydd barod i gyfarfod â Dduw. Neu, a fel cenedl fel Cymru, bydd barod Israel i gyfarfod â Dduw. Felly'r cwestiwn sy'n gen i nawr, mae'n neges syml iawn, ydy, ydych chi a fi yn barod i gwrdd â Duw? Mae'n rhaid dechrau dipyn yn bellach. Ydych chi'n credu bod gyda chi enaid? Ydych chi'n credu bod chi yn darfod gyda'r corff? Mae'n anodd i credu hynna. Falle mae rhai pobl yn credu hynny, maen nhw'n gobeithio hynny, achos mae hynny'n golygu fydd a ddim cyfrifoldeb o gwbl. Ond mae gen i enaid, a mae'r enaid yma'r unwenau arbennig, diolch yn gallu marw, a chi beth o fel. A mae rhywbeth yn debyg iawn, i fel dwi'n teimlo'n iawn nawr, o fan hyn i fyny, dwi'n iawn. Wel, yw'ch chi fyny, o fanna i fyny, dwi'n iawn. O fanna lawr, dwi'n ffeiledig iawn. Ond, a beth yw hwn? Mae fy ymwybyddiaeth i yma. Nid ar enaid ydi o, ond allwch chi gyffelybu fo ar enaid, rhywbeth sydd yn fyw. A does dim corff iddo fo, ond rhywbeth sydd yn fyw. Fe gaiff corff rhyw bryd yn yr ail ddyfodiad. Ydyn ni'n barod i fy enaid i sefyll o flaen Duw
a mae'r y cyfweliad Duw a fi. Os gyda chi syniad uchel am Duw, ydych chi'n meddwl amdano fel yw da ci, neu yw daid, sydd ddim bach yn drwm i gliw, a'r falle'r golwg yn ffili peth, ac yn anghofio ac yn drysu, ydych chi'n meddwl mae'n fel adio? Na fe yw fy nhonell bywyd. Dio bod faint yw maint y bydysawd, a mae o'n enfawr. Dwi'n cofio pan o'n i tua 7-8 oed. Ond na dwi am feddwl am bethau. A dwi'n cofio un noson o'n i'n meddwl am Dduw. Wel, pwy o tad Dduw? A nes i wedyn, o pwy o tad hwnnw? A dwi'n sylweddoli, o, does i'n pwynt o fi, achos fodd trwy'r amser. So, o dim dechreuad o. Ac o hynna'n dychryn fi braidd, bod amser ddim yn perthyn o, uwch law amser. Pryd bydd fo farw te? O fydd o ddim marw. Yna, da fi'n dechrau meddwl am maint y greadigaeth. Un cyfeiriad arall. A dyma fi yn fan ychymig yn fel, da chi'n dod i fyny at wal. Ond beth yw'r ochr arall i wal? A dyma fi'n dechrau deall y broblem fawr sy'n gyda ni, fel pethau bach sy'n byw mewn amser ac yn dechrau ac yn gorffen, bod a bethau, fedrwch chi mo'i mesur nhw. Fedrwch chi? Sneb yn gallu. Pethau bach yn fel dynion, efo'r gallu mwyaf, fedrwch ni ddim am gyffred mawredd y greadigaeth. Mae yna amhosibl, mae yna mor fawr. Mor fawr yw Duw. Pa mor fawr yw eich Duw chi? Pa mor fawr? Pa mor alluog? Mae yna rhywbeth yna'n does. A'i enw fo yw Duw. Bydd barod i gyfarfod â Dduw. Wel, da ni'n paratoi ar gyfer arholiad. Wel, mae rhaid swffio'n penna noson cyn ar arholiad. Ac yn ei brysur ofnadwy ac yn bryderus iawn. A wy'n cofio unwaith i chi, oedden ni'n gwneud hanes yr eglwys. O'n i wedi gwneud hanes yr eglwys gynnar a hefyd amser Luther ac Halwyn ar hynna. Ac oedden ni hefyd i fod wneud hanes yn Lloegr yr un pryd. Ac fel o'n i'n paratoi noson cynt, anghofios i paratoi yn Lloegr. Ac yna 2 bapur, un ar Ewrop, un ar Lloegr. Wel, sôn am stwffio pethau fo'n meddwl, mewn awr neu 2, o mewn rwyddais, ta beth. Ie, paratoi am arholiad, mae hwnna bethau mawr. Newch chi fawr o ddim heb arholiad heddiw. Paratoi ar gyfer mabolgampau. Mae gweld y dynion ar yr rhedeg ac yn neidio am peri braw i fi. Do'n ni rioed a dda fe hynna. Rioed a dda. A pan nhw'n cael yn y coleg yr ymarfer corff, o'n gen i athrylis ar y diwedd bob tro. Bob tro. O gas gen i fel, pa mor rhaid i fi neidio? Pa des o'na i neidio i'r awyr? Pan ni'n gallu cerdded yn iawn. Ac o'n i ddim yn deall, ond o'r rhaid paratoi ar gyfer arholiad mabolgampau. Rhaid a pobl yn paratoi ar gyfer gwyliau. Wel, sa'ch chi rioed y fath beth. Gwyliau. Wel, sy'n neb o'ch chi yma, nagwys, mor hen a fi, doedden ni'n cael gwyliau. Ond neb yn gallu fforddio gwyliau. Oedden ni'n cael trip ysgol Sul, a dyna oedd yn gwyliau ni. Chi'n cofio? Trip ysgol Sul. Dyna oedd y gwyliau. Doedd neb yn cael parti pen blwydd chwaith. Neb. Ond i fel meddwl o bethau fel yna. Ond neb yn gallu ffordio'r pethau yna. O pawb yn dlawd, a pawb yn hapus, a pawb yn credu, a pawb yn cerdded gyda Duw. Mae'n rhaid paratoi heddiw ar gyfer gwyliau, a mae'n y baratoi. Mis o flaen llaw i lefydd hyfryd iawn, arbennig o hyfryd, a mae'n bwysig na dim byd arall yn ei bywyd nhw, a sôn lle maen nhw wedi bod fan hyn a fan draw, ac mae o'n ddiddorol. A rhaid paratoi ar gyfer mynd i'r ysbyty. Eich hefyd na beth dillad glân efo chi a pethau molchig yn y blaen. Rhaid paratoi, da ni'n paratoi, ond mae yna un da ni'n anghofio. Rhaid paratoi i farw.
A mae rhywun dda. Rhaid paratoi I gwrdd â'n cariawdwr, I gwrdd â Dyw. A dyma beth o hwn a dweud fan hyn, o Israel, wyt ti wedi rhoi y gefn ar Dyw, paratoa I gyfarfod â Dduw. Mae Amos yn torri galon am y bobl hyn. A mae yna baratoi pwysicach o lawr felly I gyfarfod â Dduw. Ystyriwch y digwyddiad yma. A mae'r dydd yn dod I bob un, ni yma heddiw, a rhai sy'n gwrando, ar y we, I bob un I sefyll o flaen Dduw. Wy aml yn meddwl am hyn ar wan. A dwi ddim yn pendroni, dwi'n ei gwely. Dwi'n credu bod i'n cysgu cyn rhaid ymhen I lawr o'r glistog. Wy wedi mynd. Ond os byddai'n deffro, byddai'n meddwl am y pethau hyn. Mae yna amser yn dod cyn hir nawr, a byddai'n sefyll o flaen Dyw. Mae fatha rhyw gyfweliad, Dyw a fi. Dwi'n rhaid o fofyn i'n byd I fi. A byddai'n dawel o'i flaen o. Ond fydd o'n dweud yn diwedd lle dwi'n mynd. I golledigaeth neu nefoedd. Felly bod chi'n dweud bod y ddau ddweud I mi gael. Wel, da chi'n mentro. Chi'n mentro. A dwi'n siŵr bod pobl yn dweud bod pawb yn i'r nefoedd. Ond pobl ddrwg sy'n mynd i'r uffern. Ond pwy sy'n tynnu llun I mesur? Pwy sy'n penderfynu? Ond Dyw ei hun. Ystyriwch y digwyddiad hyn, y mae'r dydd yn dod. Fydd yr rhai yn cael ei gwrthod. Bydd. A tyngu tragwyddol yn ei aros nhw. A bydd rhai yn cael ei derbyn. Gai roi hanesyn bach fan hyn nawr. Mae'n help dydi fel math yma o bregaeth. Yn cofio yn yr Amerig ac dwi'n trio cofio'r lle, dydy am llawer ots. Yn Salt Lake City, yn cofio hwn. Ac yna dorf fawr yna. Ac oedd pawb eisiau mynd adre. A dyma'r dyn wrth y lle yn dweud, brysiwch ymlaen, mae'n llawn iawn yma. Mynwch eich lle, ewch yn fuan. Ac pawb yn dweud, mynwch yn fuan, mae'n llawn iawn yma. Ac yna, hynny'n yn ista, a dyma yna ddyn yn sefyll o'n blaen ni, ac yn siarad efo rhywbeth uchel, ac yn dweud fel hyn, mae yna ddynion pwysig iawn fan hyn, a mae'n anheb gorol bwysig bod nhw yn mynd i'r cyfandir i'r Almaen a Ffrainc a rhaid felly, oherwydd busnes pwysig sydd gan nhw. Mae rhaid yn nhw fynd, a mae'r awyren yma'n llawn. Ydych chi'n barod I roed eich lle fyny, a maen nhw'n barod I dalu chi, I aros mewn gwesti, hardd, a rhoi talu ticed I chi fori. Ac ar ben hynna, fe rhaid nhw $100 I chi. Neb yn symud. Neb yn symud. Dyma'r cynnig yn odrach iawn. Maen nhw'n barod I gynnig $400. Neb yn symud. A do un dyn yn codi, dwi'n barod I chi roed eich pris. Ond I fi cael mynd ar yr awyren yna. Neb yn symud. Neb yn symud. A chi beth ofnadwy. Doedd gan nhw ddim ticed I fynd ar y awyren. Dwi'n meddwl am borth y nefoedd. A ni sefyll I fynd I mewn. Mae gen I ticed. A mae yna ddyn dod ata fi, pwysig iawn. Dychymig I hwn rwan. A mae'n am yn nghyn reidiol o mod I mynd I mewn i'r nefoedd a. A dwi'n gwybod na. Ond os gen i'n ticed. Lle ges I dy ticed? O, dalodd rwy'n arall amdano fo. O wir? Do. Wy'n barod I wneud dy weddw yn cyfeitho rhywsyd I gilydd a'i ddeg neges yna. A dy blant. Os gael ticed.
Na chi, yn ei gyd i hwn, lle geisio, Calvary. Pwy dalodd amdano, Iesu Grist. Faint dalodd o, ei fywyd, o, a rhaid i'n matcho hwnna, rwy'n golledig. A dyna'r darlun, cael mynediad, neu ddim mynediad. Wel, y trigareddau Dyw. Mae Dyw yn delio gyda phob un yn unigol i ddod pan da ni'n dod ato. Mae'r benod hon yn rhoi llawer o enghreifftiau. Yn y adnod gyntaf, mae o'n dangos fan hyn i fod yn anfodlon ar y bobl. Tyngodd yr arglwydd Dyw, yw sancteiddrwydd y daw, wele y daw dyddiau arnoch, y dwg y fe chwi, ymaith a draen a chiliogaeth a bachau pysgota. Hynny ydy, oherwydd eich pechod chi, bydd yna genedl yn dod, rhoi bachgen yn eich ceic chi ac yn tynnu chi allan i wlad arall. A bydd yn dinistrio Israel. Yr ydych yn byw iddynt ei hunan ac yn gwbl hunanol. Sut fyddwch chi'n disgrifio heddiw? Byw i ni'n hunan. Da ni'n hunanol. Isio, rhaid i fi gael. Rhaid i fi gael y gorau, dilled a gwyliau gyda blaen. Isio, a nawn ni rhywbeth, a ni dwyllo hyd yn oed, mwyn cael pethau fel oedd Israel. Ac yr oedd gair Dyw yn ei condemnio nhw. Yn yr adnoddau nesaf, mae'n dweud, dywch i Bethel a throseddwch i Gilgal, a throseddwch fwy, dygwch bob bore eich aberthau a'ch digymau wedi 3 blynyddoedd yma, ac offrymwch o syrdos Aberdiolch, cyhoeddwch ac ysbyswch aberthau gwirfodd, cynnes hyn a hoffwch y meibion Israel, medd yr arglwydd. Ond beth mae'n o'n ddweud o fyna yw, da chi'n gwneud y pethau iawn nawr, ond da chi'n mynd i feddwl o. Da chi'n canu'r pethau iawn, da chi'n un meddwl o. Da chi'n gwrando pethau iawn, ond da chi ddim yn gwrando. Y mae eich aberth chi yn wrthwynebus i fi. Hynny ydy, i ni fydda ni'n deall, wedi wneud yng ngorau, wedi wneud dim drwg i wneud, wedi bod yn ddau'r teulu ac i'r plant, yn un o'n ffrosio beth ydw i wedi wneud. Wrth gwrs o ti wedi wneud hynna. Mae hynna i dy deula, wyt ti'n garech yn nabod, dydy hwnna ddim yn fawr o ddim byd. Beth sy'n mynd i gynnig i fi? Tydy hynna ddim yn ddigon. Y mae aberthau di yn wrthwynebus yn fy ngolygu. I feddwl dy fod ti yn ffrostio am ofalu am dy bobl dy hun, dy hynna fawr y beth. Mae o'n wag iawn. Hawl cael geiriau, heb gredu a heb byw. Mae o'n gwbl ddiwerth. A mae man i gael lle gall Dyw edifarhau, lle gall dyn edifarhau, ac ennill ffafr a Dyw. A meddyliwch chi nawr, bod yna fan i gael. Lle mae'n bosibl i ddyn dod yn iawn gyda Dyw. A dydw gwir wrthych chi, dwi'n gwybod bod hyn yn wir. Ond pan mes i dred y blaen ac edrych ar y trachwant a prynu a gwerthu ar anwysoldeb, a fel o'n yn gwisgo, o'n i'n meddwl, oes na fan i'r fath re. Rai, oes na obaith i'r fath genedl sydd wedi troi chefn ar Dduw ac ar ddidwylledd ac ar onestrwydd a'r pethau yna ac yn gwbl dwyllodrus. Ond mae yna fan, na sy'n rhyfedd, mae yna fan yn ymyl diwdod i bechadur neu deu nis. A mae Dyw yn rhoi llawer o rybuddion, ond mae'n rhoi gallu ni fedru edifarhau, troi oddi wrth yr hyn o dim, ac i cael yr hodd o ffydd, a mae'r hynna yn ddwfn yn ein calonau ni. Yna rwy'n barod i dderbyn eich offrwm pan mae deuwn ni gyda edifeirwch a gyda ffydd. Yna rwy'n barod i dderbyn eich offrwm. Yn aml iawn mae'r hybyddion Dyw yn cymeryd ffyrdd yn hyn amser fel atal glaw neu cwrs ar y cynnydd. Mae hyn yn arwydd bod Dyw yn gweithio ar ei bobl.
Yn aml iawn mae pethau fel hyn ym mhob oes sydd yn crwydro trwy fywyd heddiw yn ysgeilus ac yn anwybyddu Duw fel petai ddim Duw yn bod. Heddiw rwan, dwi'n meddwl am Gymru a Lloegr sy'n chi hefyd a'r Alban a llefydd yma. Duw yn edrych i lawr o'r nefoedd. Mae o'n gweld y cyfan, gwybod y cyfan. Nid yn unig heddiw, pob oes, pob person, does a ddim cyfyngu ar ei wybodaeth a fydrwch chi mo'i dwylla fo. Mae o'n gwybod yn hollol beth yda ni. A ti'n chydig fel, mae'n cael colledion mawr. Ydy yma ganddo fo le iddyn nhw. Mae'r rhai yn illion, a mae'r rhai yn gwneud y ffordd i'r nefoedd. Mae'n dweud fan hyn, yn adnod 11. Mi ymchwelais rhai ohonoch fel ymchwelodd Duw Sodom a Gomorra, ac yr oeddech fel pentewin wedi iachub o'r gynnau, eto ni throesoch at a fi medd yr arglwydd. Allwch chi ddeud heddiw enw da ar Gaerdydd ac ar Gymru ac ar yr ynysoedd hyn fyddai Sodom a Gomorra yn wir gwaith. Llawer gwaith. Pechu heb atal ac heb gydwybod. Eto mae Duw llawer gwaith yn ceisio ein hennill ond yn gwrthod dro ar ôl tro. Mae Duw yn edrych ar ein cewrwr pechadurus ac mor wag yr ydym yn ysbrydol, pobl gwag. Ta chi'n siarad am unrhyw beth o pwys, does ddim llawer i ddweud, dim ond dadle, a dweud, o, does dim Duw neu beth yna. Dwi'n dadle gwirion. Fedrwn nhw ddim siarad yn synhwyrol am ddim byd. Yn ag unrhyw fath o drafodau sydd o werth. Ond am ei pethau, a lle maen nhw wedi bod, a pwy ydyn nhw, ac am ei plant, popeth yn iawn. Ond dyna'r cwbl. Daw'r rhywbyddion i ddangos ein tywyll eto ymlaen â ni yn ein pechod. Nid yw Duw yn anghofio ni, ond yr ydym ni yn ei anghofio ef. Wy'n ofni, pwyntach chi'n gofyn i Gristnogion heddiw, a rhai sydd wedi dod meddwl nhw at yr arglwydd, a dyn nhw darllen yn ei Beibl heddiw. Wedi gweddio heddiw. Yr wythnos hon, y mis hwn, yn gwybod y Beibl, wedwch chi sa'ch chi'n darllen y Beibl, mae yna gyfoeth yna. Fe gewch chi ar ddechrau diwrnod, adnod mynd i'ch gweld chi trwy'r dydd, mae'n rhyfedd. Mae yna rhywbeth arbennig yno fo. A meddwl Amos, oherwydd hynny yn y modd yma, a gwnaf i ti Israel, ac oherwydd mae hyn am wnaaf i ti, bydd barod Israel i gyfarfod at Duw. Amser barn. Yn amser Duw, dygir ni i aros y ddedfryd. Rhaid cyfarfod y creawdwr. O, dwi'n meddwl am hyn yn aml. Ysbryd yw Duw. Ond beth oedd y profiad o sefyll o'i flaen o? Rhaid cyfarfod. A dim byd i gynnig. Ech chi beth am nadwy? Dim byd. Nid yw sefyllfa fel hyn yn un hyfryd iawn i fel amdano o nawr. Ac eto mae rhaid i fi, Duw a fi, just ni'n dau, Duw a fi. Dwi'n mynd deud yn byd oherwydd fedrwch chi'n trafod efo Duw. Ni fedrwn ni ddeud gair, ni fedrwn ni ddadle, ond sefyll ac aros a ddedfryd. Ac felly bydd hi at y gwydoldeb. Da ni'n greadur rhyfeddol. Mae o wedi'n creu ni i gael cymdeithas gyda'i gef. Wel, sut mae hyn yn digwydd? A beth sydd yn digwydd? Duw a fi. Ni allir cuddio dim, a mae Duw yn gwybod y cyfan. Neu mynd fan hyn, o flaen o Dduw rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell, pechadur yw enw. Ni feddaf enw gwell. Trigaredd rwy'n ei cheisio,
a'i cheisio eto fnaf, trigaredd i mi dyro rwy'n marw, o'n is caf, pechadu rwy'n me welaf, o ddiw na allaf ddim, rwy'n glawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog, o byd trigaro gym, rwy'n addefn at ys genid trwy'n mywyd hyd fy medd o hyd o'n gweiddi pechais, nid rwy'n fy nheud i hedd, a mi glywais gynt fod Iesu, a'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriad nawr o derbyn arglwydd derbyn fi hefyd gyda hwy a maddau'r holl anwyrer a chi heb gofio'r camwedd mwy. Sut mae cyfarfod a Diw a pha bryd nawr. Rhaid dod i berthynas a Diw a trwy drigaredd mae Diw gan ddiddordeb yn am ni. Mae Iesu Grist ei hun yn wneud y peth yn blaen y Matthew. Mab y dyn, sôn am ei hunan, pan ddel yn eogoniant a'r holl angylion sanctau gyda gef, yna'r eistedd ar o'r seddfaen ceogoniant a chyd gesglir ger ei fronef yr holl genhedloedd. Ac i fi ai didola hwynt gwahanu, ac i fi ai didola hwynt oddi wrth ei gilydd. Mi gys y didola'r bigel y defaid oddi wrth y geifr, ac a esyd y defaid ar ei ddehelaw ond y geifr ar yr aswy. Hynny ydy'r darlun yw. Ond amser pan y Diw yn gwahanu ni. Defaid, geifr, credadyn, anghredadyn, colledig, cadwedig. Ydy bod na ddydd yn dod pan fydd hynna'n digwydd. Dyma ddydd barn. Pryd mae Diw yn gwahanu ei blant oddi wrth y colledig, y mae'r digwyddiad hwn o flaen Diw, sanctaidd, yn eithriadol o bwysig. A pa ochr byddwch chi? Ochr y defaid? Ochr y geir? Beth yw eich meddyliau am hyn? Nawr, ffynhonell gobaith, datgyddiad rhaid agor llygaid yr enaid. Mae'n amhosibl credu. Wel ydy, wy'n ofni. Ar wahân bod Diw yn gwneud rhywbeth i chi. Mae'n anfon o'r ysbryd glân i galon yr enaid. Ac mae'r enaid yn deffro. A dydw geirio yn hollol deg, sy'n pwynt dwrdio pobl sy'n mynd credu, a sy'n nhw ddim yn gweld nhw ddim yn deall, ddim yn gwybod, nes o rhywbeth yn digwydd fan hyn. Ac yn sydyn, maen nhw'n gweld yr ysbrydol. Ac maen nhw'n deall. Ac maen nhw'n dechrau gweld mawredd Diw. A mae Sibili wrth flaen o Ddiw i'n sefyll, Sibili, a maen nhw'n dechrau gweld eu pechod. Am y tro cyntaf, da ni'n galw hwn yn Gymraeg, bwlch yr argyhoeddiad. Peidiwch â hyrio neb trwyddo fo. Mae'r rhaid fynd trwyddo fo. Ar ben eich hun. Mae'n angenrheidiol i'r ysbryd glân yn weld â ni. Mae Diw wedyn yn awr ni ar lwybr gras. Mae'r daith yn dechrau. Mae Diw yn ein galluogi i edifarhau ac yn rhoddi rhodd ffydd. Rhoddion ydyn nhw. Nid ffydd fel hyn. Wel, mae gen i ffydd yn y siop yna gen i ffydd. Na, ffydd sydd o'r nef. Fe yw awdur a perfeithiad yn ffydd ni. Ffydd mae'n rhoi yn ein calon ni a sy'n modd i ddileu na i ddinistrio fo. A rhoi rhaid i ni. A da ni'n gweld Iesu Grist ac yn edrych arno a berth y groes a gweld yn ei fywyd. Yn ei fywyd mae'n cyflawni y degor chymyn. Wel, amhosibl. Caru'r arglwydd y diwedd holl galon, nerth ac enaid, a meddwl. A caru yng nghymydog fel fi fy hun. Wel, yn golews wy'n licio nhw. Na, da ni'n syrthio'n fyr. A dyna pwrpas y gyfraith yw dysgu ein maint ni bod ni'n syrthio yn fyr. Ond mae Iesu Grist, os yw'n rhaid o, ond mae'n i fyddhau y degor hymyn i chi ac i fi. Yna mae'n edrych ar yn pechod ni, a mae'n cymeryd yn pechod ni ac yn cymeryd cos pechod marwolaeth yn eich lle chi. Dyna chi, a am y mwyau i,
dioddefodd Iesu mawr. Chi'n gweld y darlun? Felly, da ni'n cael y darlun hyn wedyn, ein bod ni yn derbyn maddeuant ganddo fel da ni wedi cael yn golchi, a da ni'n cael yn gwisgo ganddo yn gwisg Iesu Grist, bywyd Iesu Grist. Da ni'n dlws, da ni'n brydferth, da ni'n blant i Dduw, a mae'n ffydd ni yn Iesu Grist. A does a ddim byd yn holl amser yr eglwys, yr oedd hyd oed y llosgi yn y pobl yn cael ei merthyru. Dyn nhw ddim yn gwadu'r ffydd. Beth bynnag oedd yn wneud nhw, dydyn nhw ddim yn gwadu'r ffydd. Roedden nhw yn credu, yn gwybod rhywbeth gwell ger llaw, yn hyn i gyd, a mae'r arglwydd yn bodloni Duw, a mae Duw yn fodler o'r beth mae'n wneud, a mae'n dod yn dad i ni. Rhaid eich golchi, rhaid eich gwisgo, rhaid bod yn weddus i gwrdd â Duw. A am y myau i dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yng ngwrym ei gariad fo'n trychnef i lawr, cyflawnau'r gyfraith byr chi, cyfiawnder gafodd iawn, a'r ddyled fawr cymaint oedd, a dalodd yn llawn. Dioddefodd angael oes yn ifydd ar y bryn, a'i waed a ilch ar euog ddyn, yn lan fel eira gwyn. Bydd angain hangai ni wrth farw ar y pren, a thrwy ei waed a dygu'r llu, trwy angau i'r nefoedd wen. Ar ei orffen mawredd Duw. Hi adnod, canis wele, lluniwr y mynyddoedd, a chreawdwr y gwynt, yr hwn a fynega i ddyn beth yw ei feddwl, ac awna y bora yn dywyllwch, ac y gerl a'r chelderedd yr arglwydd Dduw, y lluoedd yw ei enw. Cwrdd a mawredd Dduw, a gweld adnoddau Dduw, gweld sancteiddrwydd Dduw, a perfeiddrwydd Dduw, a gweld fod y wed arno ni, ac yn galw ni wrth yn henwau, oherwydd ein bod ni wedi credu. Wel, dwi'n efo hyn, mae'n cymryd amser maith i'r rhai i ddod. Ga i roed hanesyn bach i chi. A mae hynny'n gwir. Mae mi gan saff i roed o'n am, a blynyddoedd di mynd. Yn y clyw ni mynidog, o gen i deulu wraig a Christian, a'r gŵr yn dod yn y bore. A'r mab yn Christian hyfryd iawn mewn capel arall. Ond yn nabod fi ac yn oedd yn eitha ffrindiau. Ac yn cael coffi efo'n gilydd weithiau. Ac bob bore sydd ar y brigethu, mi fydd o'n dweud fi, pam nawr ffennwch chi'n gynt? Da chi'n brigethu llawer i hir i fi. A fydd ni'n pwnio i wasgod o, ac oedd hi'n go llawn oedd yn dew. Dweud, mae yna galon fawr tu ôl i'r wasgod o, dwi'n credu. Fe credwch chi ryw ddydd, ond bob na ni'n halfa o, fel tymer. Ond fe gafodd y mab salwch mawr. Oedd o'n 2 a fi farw. A bob blwyddyn, byddai'r carl yn galw'n tu ni i fynd â fi i'r fynwent, a mi fyddwn nhw'n sefyll ar lan y bedd a gofyn i fi weddio. Ac mi fyddwn hongian arna fi, cael dipyn o bwysau yn torri galon. Ond oedd o ddim yn chosi ddod yn nes. O'n i'n meddwl, fe ddaw hyn a fe nes. A bob blwyddyn o'n i'n meddwl ar ôl bod yna, fe ddaw trwy hyn, na. Bod i'w wraig wedi trio, dod i Capel bore Sul, ffyddlon. O'n i'n helpu efo marwolaeth ei fab, ac am flynyddoedd yn mynd bob blwyddyn efo. Na, doedd o dim nes o gwbl i weld. Ond un diwrnod, fe gafodd stroke. Ac is i weld o. O'ch chi'n gallu siarad o blaen o, coiwch. O'n i, wel, da chi just lle dwi eisiau chi rwan. Fedrwch chi mateb fi'n ôl. Ond da chi'n gallu clywed fi, o'n i'n gwybod hynny. A tho be nes i, wyddwch chi, da chi'n gwneud peth ofnadwy i droi oddi wrth yr arglwydd Iesu.
Mae di marw dros eich bechod eich chi. A mae gyda chi lot ohonyn nhw fel fi. A lot i fadde. A da ni eisiau yn iawn i gwrdd â Dyw. A roi eisiau'r hanes ar efengil yn glir. Credwch yma gen i. Credwch y fi. A mi fyddwch chi'n llawen. Ac offa fi. Oedd o'n dweud gair. Gorwedd yn llonydd. Na'r cwbl. Ond eisiau weld o'n i'w ddau ddwrnod i 3 wedyn. Oedd o'n eistedd fyny. Mae hynna'n digwydd yr i. A dyma o'n edrych arno fi a meddwl, fe glywes i chi, ond fe glywodd fi meddwl. Na chi beth o fe. Ond fe glywodd fi. Da chi wedi credu, do, o'r diwedd yn y gorlan. Nawr am hwnna yn hanes gwir i chi. Lle mae yn awr gyda'r arglwydd, fe ddaw y dydd yn ddisymwth a thragwyddoldeb yn un haros. Dduw mawr, pa beth a welaw draw, diwedd a braw yr holl fyd. Mi wela'r barnwr yn nesau ar glaer gymylau tanllyd. Yr isgon mawr yn seinio sydd a'r beddau'n rhoddi ei meirwn rhydd i wai neu ddydd o wynfyd. Dydd gras yw nawr, dydd i wyni, ei ffoir ac llyd i ddyfod. Mae eto le trwy'r Iesu hael i ni a Dyw gael cymod. A nat o fe, cawn eto fyw. Boed iddo glod, dydd cymod yw. O brysiwn yw cyfarfod. O farnwr cyfion, gwrando'n cri, sydd mewn trienni'n gorwedd. Oedd nerthol ras, tosturiad i, a dod i ni drwy garedd. O fewn y noddfa caffer ni, a gorwyd gynt ar galfri, cyn delo, dydd, dialedd, brysiwch, a dewch ato, dewch newyddion. Diolch yn i ti o Dduw, a thad ein harglwydd Iesu Grist, a fawred y gariad, a dymynedd hefyd, fel ti'n barod i aros ac i aros ac i aros, am gymaint o amser, a rhai dal i wrthod, ond rhai o'r diwedd yn derbyn ac yn dod i mewn i'r gorlan. Amen. Nawr gyda ni emyn ehanu. Yr emyn 525 oedd flaen o ddiwryn dyfod gan sefyll o hir bell ac fe sefwn ni nawr i ganu'r emyn yna.
ac yn nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw ac ymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni o hyd byth. Amen.